Ɗo, c'est ko mi woni Alpha Alim Diallo, général syndicat de transport de Télémélé. Haray toujours meɗen ari fii ngol laawol Télémélé ɗo. Bon, haray jonnooɓe news ɗin d'abord meɗen weltanii ɓe. Parce que kala ka men yehi ɓe tawa e men, ɓe lanndoo men ko honɗum men gollida. Men gollida, men fewjoda. D'abord laawol ngol Télémélé ɗo, jamaa Télémélé on e fop immike fii luuɓa. Jonnondiraama nokkeeli ɗin fof yo luuɓa. E golle gollaama, kono golle buy no lutti. Luuɓa kadi ƴeewaama, hewtugol Télémélé c'est des problèmes. Wano camion yanɗo ɗo, ko camion rondi ɗo 30 tonnes à 25 tonnes. Si tawii ngayku nokku goo liɓii mo ɗo nii, haray ko ɓuri kande toon wattaama. Haray meɗen torii toujours ballal jonnooɓe news ji, yo jonndir news ji wallindiren, hara ko arata Télémélé kon toujours wona e nafa jamaa Télémélé on. Wano menen syndicat de transport jokki. Commune on no wallitaade men yer ko mari feere kon. Menen kadi ko men mari feere kon. Menen non, ka syndicat, hay brouette si men soodanaali hoore amen, men mara jonnoowo men ko men gollira. Brouette e pelle, brouette e pelle men soodana e hoore amen. Kono non hara no woodi wonɓe men wallitaade kadi. Kono toujours les bonnes volontés no meɗen yiɗi laawol si oto tawaaka. Haray vraiment no metti fii no kaaƴe heɓora, surtout fewndo ɗo ni ka ndungu ɗo ni. Donc hara jonnooɓe news ɓen hiɓe jokki toujours vraiment lanndagol men fii yo balle ɗen heɓu. Si ɓe kamɓe kadi ɓe jokki yo balle ɗen heɓu, hara menen kadi meɗen tori golle ɗen men golla, wallooɓe ɓen kadi walla, parce que golle ɗen haray no sennda. Mo ndaari wano o camion woniri ɗo ni, Conakry ɗo, à 200 kilomètres et quelques. O ari haa naatugol Télémélé ɗo. Ko ka ngayka ɗo tawi no yirfi. Ngayka no yirfi, ko ɗum yirfi peesi ngal, ngal yani. Donc, ɗo no e Télémélé ko à 5 kilomètres. Donc, si woni ɗo à 5 kilomètres Télémélé ɗo, yo tawe que vraiment, hara ko itti ɓe Conakry haa hewtini ɓe ɗo, ke hara alhamdulillahi rabbil alamina, ɓe naata kadi e jam. Hara meɗen tori balle ɗen fof. Fewndo ɗo ni, commune o fuɗɗinoke men wallitaade. Ko commune o fuɗɗori non, haray kadi buy tawta commune on kadi, mo bee si itti seeɗa wonay golle, wano luuɓa ɗo, na gooto golli golle ɗen fof. Mais taɓe innu kadi ko chauffeur ɓen tun wona e walleede ka laawol. Ko fof wona e walleede laawol ngol. Woɓɓe inna ko chauffeur wona e walleede. Donc, piiji ɗin fof ko e ngol laawol rewata. Moto, vélo, fof ko ɗo rewata. Alaa mo mara nafa e laawol ngol. Mais si woɓɓe inni menen ko chauffeur ɓen walla, maa ko ɓee ɗo walla, yo inne ko jamaa fof walla. Yawo ɗo haa Kundara, Gaawal, fof reway ɗo. Han Labe, Leeluma ɓe reway ɗo. Jemma ñalorma, hara meɗen tori Gine News toujours no ɓe wakkilori non, yo ɓe ɓurtu wakkilaade. Menen meɗen weltani ɓay ɓe lanndoto men ko honɗum waɗi, ko honɗum waɗi, men holla ɓe kadi effet ji ɗin kadi. Ɗo kadi no waali e kene. So tawi oto al mbelndi, ina darii ngal, ɓe ari ɓe ndaarugol ɗo. Ɓe déplacé ke kamɓe ƴettani hoore maɓɓe carburant ka maɓɓe, acciti golleeji goo ari fii yo tammbondire. Ina ɗum alaa mo jogaaki golle. Kono ɗo no waawi, kono non, neeɓi ko ɓeyni no ɓurda. Ka ɓenna no ɓurda ɗon, yo holle no ɓurda, mais ka golle moƴƴe. Hara na ka golle bonɗe dey. Donc, haray toujours ko men toroto jamaa on, ko yo wallondire. Menen syndicat on, na laawol gootol men jokki, ko kala ka machine yaata. Kala ka machine yaata, meɗen suivi. Mais men ara non men, brouette fewndo ko à 500 000 à 600 000 brouette sotte. Ɓeyal gooto no soode wa 50 000. Hawto ɓe ittata ɗum ɗo fof ko men gollira, si wallondiraaka. Donc, haray ko men toroto jamaa on fii Alla wooti annabiijo, ɓay fii Alla no woodi, waɗen. Haa tuma heɓuɗen feere kadi ɓuri ni. Donc, haray ko syndicat on ni, haray men weltanike on e ko maako daako. Haray, toujours merci. Merci, chauffeur. Maître, ko Guinée News wonɗon, ɗum expliquane en ko honno o oto yaniri ɗo. Ah, oto on ɗo no yaniri ɗo ni, didere nden ɗo yi laawol ngol ɗo, laawol ngol moƴƴa, mbiyanama men ƴay lanni fello. Alhamdulillah rabbil alamina, ɗo jonare ko ɗum. Ko jama wallito men ɗo, fino laawol ngol ɗo wattire, sa no haray ɗo moƴƴa. Haray Télémélé, ɗo haray sa iwi Conakry aɗa Télémélé, tawi kanka laawol ɗo arde, paana ma ɗum oto ma yana, annda ren ɗum anndi. Ɓen ni ɓe watti luuɓa, mais kono ko watta kon luuɓa ɗon kadi ayi, si ndiyam ari ɗon kadi maaji gon to kadi oto dartoto. Ayi, e nder ɗum, ɓe walla men laawol ngol no wattire. Haray ko ɗum ɗo men torto, walla men laawol ngol no wattire. On ñande mawga. No, ko ciment men rondi ɗo. Ciment tun men rondi. 25 tonnes ciment. 25. Ko e l'heure ɗon ne? Ko e 13 heures men. Parce que ɗum e 13 heures 00. Kono mi sikki woodaali heddiiɓe e mum, woodaali barmuɓe. Ah, woodaali heddiiɓe e mum, ko barmuɓe heɓike seeɗa. No torto jamaa yo wallito men ɗo. Ko honno innete ɗo, maître? Min ko Alimatu Salim. Augmente yeeso. Augmente yeeso. Adden ko heddi ko watte ɓaawo ɗo. En sodde. Voilà, mesdames, messieurs, chers téléspectateurs qui suivez Guinée News en ce moment, nous sommes au col de Louba, à 5 kilomètres ou à 7 kilomètres de la ville de Télimélé. C'est ce col de Louba qui fatigue toute une préfecture, qui empêche la fluidité de la circulation. Nodde ka nder lamin ɗo. Alhamdulillah, yo Allah ɓeydu, yo Allah ɓeydu. Meɗen weltani on, meɗen weltani on, ko haa ɗum mari wasa yewtude tawa. Inchallahu, summa kana ɓay tun, Allahu lanɗo no ittude ka bawgal mum waɗa ko moƴƴi, ɓeyde nani. Ɓeyde, ɓeyde, bonata, bonata. Ɓe kadi ndaare golle Allah. Alhamdulillah. Allo? Bonaali buy, bonaali ko vitre on boni. Ah, vitre on tun boni, vitre on tun. Alay, miɗen jippinde ɗo, to ndiyan ɗan famu, nani? Alors, chers téléspectateurs, ce sont les dégâts issus de cet accident de circulation de ce camion qui est tombé aux environs de 13 heures en provenance de Conakry. Ce camion rentrait au centre-ville de Télimélé. Alors, vous avez vu les sacs de ciment qui jonchent déjà le sol. Heureusement que le camion ne s'est pas affaissé au fond de cette montagne. Alors, prière à toutes les personnes de bonne volonté ou bien au gouvernement surtout de venir en aide à cette population de Télimélé qui en a vraiment besoin. Et merci aussi à Guinée News pour avoir permis à tout un chacun de comprendre ce qui se passe à Hoore Louba Télimélé aujourd'hui, samedi 3 juillet 2021.